Unejutt. Rebase reibas päev. Hommikul, kui mets oli alles vaikne ja kastepiisad särasid rohul nagu pisikesed hõbepärlid, pistis üks rebane oma nina urust välja. See oli väike rebane, pehme roostepunase kasukaga, valge sabaotsa ja teravate kõrvadega. Ta elas metsas ühe künka sees, mõnusas urus, kuhu tuul ei puhunud ja vihm ligi ei pääsenud. Urus oli hämar, soe ja pehme, just paras koht, kus puhata. Rebane nuusutas hommikuõhku. Nii värske, sosistas ta. Ta liigutas kõrvu, siirutas end ja tegi väikese haigutuse. On aeg alustada päeva, mõtles rebane reipalt. Ta astus pehmelt sammul urust välja, metsa all lõhnas sambla, männiokka ja märja mulla järele. Linnud juba ärkasid, kusagil kõrgemal laulis tihane. Veel kaugemal toksis rähmpuud, mets ärkas tasakesi. Rebane oli krapsakas loom, aga ta oskas liikuda vaikselt, peaaegu hääletult. Tema pehmed käpad ei teinud kuigi palju häält. See oli talle kasulik, sest rebased peavad hästi kuulma ja hästi märkama. Nende kõrvad kuulevad väiksemaidki sahinaid. Nende nina tunneb palju lõhnu. Rebane nuusutas veel kord. Täna lõhnas õhk natuke marjade ja märja rohu järele. Ta sürkis mööda kitsast metsarada. Sirk, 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 sirk. Saba voogas tema järel nagu kohjev pintsel. Kõigepealt läks rebane oja äärde jooma. Oja vulises vaikselt ja rahulikult. Vesi oli selge. Rebane vaatas korraks oma peegelpilti. Sealt vaatas vastu terava ninaga sõber. Tere hommikust, ütles rebane oma peegelpildile. Peegelpilt ei vastanud, aga vesi virvendas rõõmsalt. Rebane oli paar väikest lunksu. Külm vesi pani ta nina korraks õpatama, aga see oli mõnus. Siis istus ta korraks maha ja vaatas, kuidas üks leht vee peal edasi libises. Metsas ei olnud kiiret. Hommikul võis rahulikult vaadata, kuulata ja nuusutada. Kui joodud, hakkas rebase kõht tasa meenutama, et oleks aeg midagi süüa otsida. Rebased söövad üsna mitut asja. Neile võivad maitseda hiired, putukad, marjad ja mõnikord ka puuviljad, kui nad neid kusagilt leiavad. See rebane armastas eriti metsas kasvavaid magusaid marju. Ta läks lagendiku poole, kus suve lõhn oli veel põõsastes alles. Seal leidis ta mõned tumedad mustikad. Ta nusis neid rahulikult. Plõks, jamps. Marjad värvisid ta keele natuke lillakaks. Mõnules rebane tasa. Veidi eemal kuulis ta rohu sees õrna krabinat. Rebase kõrvad tõusid kikki. Ta jäi täiesti paigale. Nii paigale, et isegi tuul oleks võinud arvata, et ta on väike punane känd. Krabin tuli jälle. Rebane kuulas hoolega. Hiir liikus rohu sees. Rebane oli osav kuulaja. Mõnikord kuulab rebane enne hüppet väga hoolega, kust hääl tuleb. Aga täna ei tahtnud rebane tormata. Täna oli rahulik päev ja kõht oli täis. Hiireke lipses minema ja rebane ei olnud pahane. Jookse pealegi, ütles ta heatahtlikult. Ta sürkis edasi. Päike tõusis kõrgemale, soojad laigud ilmusid sammaldunud kividele. Rebane leidis ühe parajalt päikeselise koha ja heitis korraks sinna pikali. Rebased armastavad vahel puhata just seal, kus on kuiv, pehme ja turvaline. Ta keeras saba endale natuke külje alla, pani nina käppade peale ja sulges silmad. Aga mitte päris kauaks, ta lihtsalt tukastas. Puhkas natukene, kuulas natukene, hingas rahulikult. Üks liblikas lendas temast üle. Rebane piilus ühe silmaga. Liblikas oli kollane nagu võililleõis. Ta tiirutas rebase nina kohal, nagu tahaks küsida. Kas sina ka lendad?
ei, muigas rebane, mina sörgin. Ja ta oskas väga hästi sörkida. Kui puhkus tehtud, läks rebane metsa serva, kus hein oli kõrgem. Seal meeldis talle joosta, mitte liiga kiiresti, just parasjagu. Sörk üle kivide, sörk ümber kännu, sörk läbi heina, sörk mööda rada. Teel kohtas ta oravat. Tere, rebane, kostis orav. Tere, orav, vastas rebane. Mina olen täna väga toimekas, ütles orav. Mul on vaja palju käbisid üle vaadata. Mina olen ka toimekas, ütles rebane. Mul on vaja palju lõhnu üle nuusutada. Seepeale noogutasid nad teineteisele, sest mõlemad teadsid, et metsas on igal loomal oma töö ja oma päev. Lõuna ajal muutus mets vaiksemaks. Päike soojendas maad, õhk oli pehme. Rebane läks varjulise põõsa alla. Seal oli mõnus jahe. Ta lakkus puhtaks oma käpad ja silus kasukat. Üks õige rebane hoiab oma kasuka kenasti korras. Siis kuulas ta jälle metsa hääli. Tuul liikus lehtedes. Kusagil siristas rohutirts. Oja vulises eemal. Mets hingas tuule rütmis. Rebane hingas samuti aeglaselt. Sisse, välja. Sisse, välja. Veidi hiljem läks ta uuesti liikvele. Ta leidis metsaservast mõned mahlased põldmarjad ja sõi neid tasa. Ühe punase mardika ta jättis rahule. Ütsi enne kübarat ta ainult nuusutas, aga ei puutunud. Rebane teadis, et kõik ei pea sööma. Mõnda asja lihtsalt tore vaadata. Päev hakkas tasapisi õhtu poole veerema. Valgus muutus pehmemaks, linnud ei laulnud enam nii valjult, õhk läks jahedamaks. Just siis muutuvad rebased sageli eriti virkaks. Õhtune mets sobib meile hästi. Varjud on pikemad, lõhnad sügavamad ja maailm tundub natuke salajasem, aga ikkagi turvaline. Siis pöördus ta kodu poole. Tagasi üle samblase kivi, tagasi mööda pehmet rada, tagasi läbi vaikse metsa. Tema uru juures kasvasid väiksed rohututid, mis õhtutuules vaevu liikusid. Rebane pistis nina urgu sisse, seal lõhnas tuttavalt, koduselt, soojalt. Kõik on hästi, mõtles rebane. Ta keeras end urus mõnusalt kerra, tõmbas koheva saba endale nagu teki ümber. Rebastel on urus hea puhata, seal on pime, vaikne ja kindel. Kõigepealt pani ta käpad paika, siis tina paika, siis kõrvad puhkama. Väljas sahises mets veel vaikselt edasi, aga urus oli juba peaaegu öö. Rebane mõtles korraks oma päevale. Ta oli joonud külma ojavett, ta oli söönud magusaid marju, ta oli kuulanud rohusahinaid, ta oli kohanud oravat, ta oli jooksnud pehmel rajal, ta oli puhanud päikese käes. See oli olnud tõesti reibas päev. Aga nüüd ei olnud enam aega sörkida. Nüüd oli aeg puhata. Rebase silmad vajusid kinni. Tema hingamine muutus aeglaseks ja rahulikuks. Sisse, välja, sisse, välja. Väike rebane magas oma soojas urus, saba ümber nagu pehme sall ja mets hoidis tema und tasa, tasa, tasa. Head ööd, mets, head ööd, väike rebane.